Tovar kave pen ajok kesung kachetong nang. Sorkar pen kipubom Development Department. Bonta Karbi Anglong atok anu damlote kesung angkangsi chetongdam theklongji. Pini niphai 23 adap porphai 10 alom Singhason constituency keparlo mate Phuloni constituency pen kachekoinot Binhum Dhonsing Ronghang arong amekar Mensing Milik abang tovar kememe mate tovar kave ajok kesung chetong nangkoklo. Keso kachelangji adim katebok het kave lapen tovar kave ajok kesodet abang Mensing Milik aphan se kelang ahem manja an keponji aphan pe pen telomponsi charchongpon nangkoklo. Dhonsing Ronghang arong ningkan 40 soselo rong kachoboche. Bonta sorkar pen tovar akerap abang paphihup lapen mei meeting kevangbom ahut tovar heno ta thektekang longlo. Bonta Binhum mate Dhonsing Ronghang arong arat aphan kelang paphihup mate panungkuk pusi hadak kesung kepho arat atum nangpachinidun. Lasi sorkar pen kipubom atok ano pensi development akam pangchengponji pubom. Lasi tovar abang mesen pen nangpi pen keso kesung pen jokponpo puta pachini mate choningripon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar report, Inglongkiri Abirta. Binhum Dhonsing Ronghang arong pen keso kachevan inglong arlok PJE pen nelitum rong isi rat thurpak edon inut pensi keso chevanponlo. Non nelitum alangliphan hadak Manja hospital along aton ta do, sikung lasi nelitum hadaksi kacheponji aphansi non bor-iponlo. Pen nelitum kedo ladak aningkan ke bang nangkethan ningkan 40 bak dolo pusi kesarsar atum nangthan. Sitame pini arnisi sita nelitum aphan sorkar ahin pen akerap nonpu-an ta ajat ason ta thek-ik longlelang. Ali kave ajoine pensi nelitum la-an kesunglo, kadokave arat sita theklong pronglo. Bonsita arleng kethe atum sita nelitum arong heta mei meeting kevangvang heta thekkang longlo. Sitame nonpu ta nangpanungkuk asonsi nelitum thekpon longlang. Ante pini keso det. O lalo pini kevan keso abangphu amen ke lalo Mensing Milik pu. Alangli keso kena na ajak ding dinglo sita nelitum hospital vanbom, ako pu cheponbom. Ako non abang ke ako keso chekhai thu o pusi ako pini abang ke chevan thu-iklo. Te arnisi la Hanri Terangpi kalang-iklo. Chevoi juilo. Alangli abang ke Diphu kele pen ejo pen puthot adap abang ke chevoi thu juilo pusi birta pini le he, nelitum chingthum non thulo. Ante non nanglitum la pine kipu-idun. O sorkar aphan kipuji abang ke lapu-iklo. Kalanglo tema non BJP sorkar si do-ikbomlo. Anpen alanglitum hadak ketok along abang ke konama kachingthurthe lapen Karbi Anglong kepachingthurji aphan pusi alanglitum akemang pulo. Voiphit sita konama atok pensi kangthur kecheng-ik puta rat aphan pachini. Voiphit sita pini arnisi nelitum ke la-an inglong atok kedolo jo. Lasi alanglitum sita mei meeting along sita me chinilo. Lasi nonpu sita nelitum aphan thangnat klem nai klempi ang thekthek longlelang. Pine rihing ame school hem, si kechelang hem lahai ta avepon ma nanglitum? O, si kechelang hem ta ave-iklo. Current arihing ta ave-iklo. Kejun alang ta ave-iklo. School sita pu LP school ihum nangkimloklo sita. Sorkar ahin pen heta thangnat nangcherap ketodun ke ave he. Ante la than abang atum? Abang atum abang mate lapusi vang vangbom pen rong asor heta pu inut banghini cherap unbom.